Buenas tardes. Le agradecemos por su tiempo. Para empezar, quisiéramos que nos contara un poco de usted. ¿Qué es lo que a usted le llamó la atención? ¿Por qué decidió esta bonita carrera y esa bonita especialidad? Muy bien, pues yo me llamo Hugo, soy internista, soy cardiólogo y tengo una especialidad en rehabilitación cardíaca. Y según yo quería medicina para ayudar a la gente, que sí lo hacemos, pero ya después se deformó muchísimo el objetivo porque dije quiero una vida responsablemente cómoda. Es responsable, no es cómoda porque tenemos mucho trabajo, pero básicamente fue por eso. Quería vivir bien, quería vivir de manera digna y seguir ayudando a la gente en el camino. Cardiología específicamente porque las enfermedades cardiovasculares en México y en el mundo son la primera causa de muerte. Se vinculan muchísimos procesos de enfermedad metabólica, que es en lo que también me especialicé. Entonces es un área con un nicho muy grande, tanto para crecimiento profesional, académico y pues, por supuesto para desarrollo personal. Entonces básicamente por eso andamos aquí. Muy bien. Bueno, nosotros queríamos venir aquí para preguntarle a usted lo que es tema sobre el soplo de corazón. Uh-huh. Empezamos primero con mi compañero. Sí, para empezar por este tema, ¿cómo definiría un soplo cardíaco en palabras simples para que un paciente lo entienda más o menos? Yo al paciente le diría que un soplo no es una enfermedad. A diferencia de la creencia popular, un soplo es nada más literalmente un fenómeno acústico que ustedes pueden percibir con el antiguo amigo del médico, el estetoscopio. Los soplos generalmente se generan como, a través de turbulencias de algo que está fluyendo. Puede ser aire o en el caso del corazón, pues un líquido que se llama sangre que está transitando a lo largo y ancho de su estructura, ¿no? Cuando este líquido transita muy rápido a través de un espacio reducido, es cuando, si yo pongo un estetoscopio arriba, se puede percibir como, en lugar de un tum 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 tum, como un tum shu, tum shu, tum shu. Entonces el soplo no es una enfermedad por sí sola, es el dato de que a lo mejor algo está estrecho o hay a lo mejor alguna alteración en la estructura del corazón que está obligando a que ese flujo transite de manera turbulenta y que si yo recojo esa señal auditiva, el ser humano lo interprete como un soplo. Okay. ¿Qué tan frecuente es encontrar soplos cardíacos en adultos jóvenes de entre 20 y 25 años? Es muy poco frecuente. Cuando nos los encontramos, fíjate que suele ser porque no se diagnosticó algún tipo de cardiopatía congénita desde que nacemos, ¿no? O a veces incluso hasta con técnicas de diagnóstico prenatal, es decir, cuando estamos todavía en el vientre de nuestra mamá, se pueden detectar ciertas alteraciones en el corazoncito, pero es muy poco frecuente que con las técnicas y los escrutinios actuales que tenemos en México y en el mundo se nos pase una enfermedad congénita que pudiera generarte algún soplito. Entonces no es muy habitual que el motivo de consulta sea en alguien de esa edad, pues un soplo y a ver qué pasa. O sea, sí pasa, pero es muy poco frecuente. Y en cuestión a eso, ¿qué edad diría que es la más frecuente? Literalmente desde que naciste, o sea, 0 años, Okay. 0 días, o sea, en las 3 primeras horas, si tú quieres, puedes tú detectar el soplito si tienes el estetoscopio suficiente, pero realmente este tipo de cardiopatías que pudieran manifestarse a través de soplitos los diagnosticamos más bien con ecocardiogramas, porque así como yo con un estetoscopio puedo recoger ese ruido e interpretarlo como un soplo, con los ecos podemos ver ese soplo. Podemos medir nosotros los flujos de la sangre y esa turbulencia que nosotros podemos interpretar como un sonido acústico, la podemos ver como turbulencia y con el cambio de señal de ciertos colorcitos con el que codificamos nuestro Doppler en un ecocardiograma. Entonces lo podemos diagnosticar, te digo, literalmente sin que tenga el paciente una sola hora de estar vivo, porque a veces podemos hacer este diagnóstico fetal, o sea, diagnóstico dentro del vientre de mamá, o en las primeras horas, dependiendo de la tecnología que se tiene en el hospital donde se está atendiendo tu paciente. Incluso, bueno, en este caso está mencionando que sería pues desde nacimiento. ¿Podría haber algún caso raro en el cual se pueda diagnosticar incluso o aparecer de repente? Sí, imagínate que tienes un infarto. Cuando nosotros tenemos un infarto, van a haber algunas arterias en nuestro corazón que van a estar tapadas, ¿no?
Cada una de nuestras arterias que se tapan o que no se tapan va a estar dándole de comer a una región específica del corazón. Si una persona tiene una oclusión muy súbita y muy dramática de una de las arterias, imagínate, una que pueda irrigar el septo interventricular, es decir, la pared que divide tu ventrículo izquierdo del derecho, ese tejido se puede lesionar tanto, se puede necrosar tan rápido que se rompe. Entonces tendrías un hoyito que de un lado al otro va a estar comunicando, una comunicación interventricular, que muchas veces estas cosas las vemos desde el nacimiento, pero en un infarto puedes tener una CIV, comunicación interventricular post-infarto. Entonces la sangre va a estar transitando de un lado al otro por un hoyito que se acaba de hacer muy chiquito. Entonces cuando la sangre pasa por ahí y le pones un estetoscopio arriba, vas a escuchar un soplito. Si le pones un eco arriba, vas a ver que le falta un pedazo a ese septo y que hay sangre pasando de un lado a otro, pero más rápido que la velocidad habitual de esa sangrita. Entonces, de que se puede, por ejemplo, con una CIV postinfarto. ¿Cuál sería la diferencia entre un soplo inocente y uno patológico? Son populares esos términos, la verdad es que ya no los usamos tanto, porque pues quién dice que es inocente, ¿no? El soplo no fue al catecismo, no llevó clase de filosofías, no sabe distinguir qué es lo bueno de lo malo, pero entiendo perfectamente, el soplo inocente es el que habitualmente le decían a los soplitos que fueran funcionales, es decir, que por el simple hecho de cómo está conformada la estructura y la función del corazoncito, iba a acelerarse un flujito por ahí en el corazón y lo ibas a escuchar, ¿no? A veces los soplos inocentes pueden ser estos soplitos que vienen a raíz de comunicaciones interauriculares o interventriculares que casi todos pueden, bueno, no casi todos, ¿no? Pero que una parte de la población puede tener incluso después del nacimiento y que todavía no se ha cerrado. Para que se den una idea, todos nacemos con una CIA, con una comunicación interauricular. En nuestras fases del desarrollo del corazoncito, esa comunicación interauricular se tiene que sellar cuando nacemos por el cambio de presiones que existen en el corazón. Pero hay algunas personas a las que no se les sella por completo y a lo mejor en los primeros añitos tú escuchas un soplito, pero dices, es inocente porque la mayoría de esas comunicaciones se cierran a lo largo de los siguientes añitos y esto no pasa nada, ¿no? Los otros soplos, los que ya definitivamente duraron más tiempo de lo habitual en desaparecer por algo congénito o por algún otro tipo de cosas, ya entonces no dices que es un soplo inocente porque a lo mejor puede ser la manifestación de algo más complejo. A lo mejor una válvula que se dañó durante su desarrollo y le va a dar, no sé, hipertensión pulmonar a tu paciente. A lo mejor una comunicación interventricular muy, muy, muy grande en una zona en donde no hay tanto desarrollo muy bonito de carnita en el corazón y lo andas manteniendo a lo largo de los años y a veces te diagnostican a tus 20 por lo mismo, ¿no? Entonces, eso de que si es inocente o no es inocente va a depender, entre comillas, del curso evolutivo como tal. Pero es un término que ya generalmente no utilizamos. Así es. Okay. Sí. ¿Qué características permiten distinguir entre los soplos sistólicos, diastólicos y los continuos? Muy bien, gran pregunta. Sí. Nuestro corazón hace ruido no porque se contraiga. El tum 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 que escuchan en el corazón es el cierre de las válvulas que tenemos. Entonces, cuando yo escucho un soplo con un estetoscopio, ya ahorita con los años que me tengo dedicando a la cardiología, yo ya puedo distinguir con el puro oído cuándo es la sístole, la contracción del corazón, y cuándo es la diástole, la relajación para que se llene de sangre ese corazoncito. Y hay un tip que les damos a los residentes o a los internos, o ahora ustedes a los estudiantes, para distinguir cuándo ocurre el soplito. Sería que ustedes identifiquen primero dónde está el soplo, ¿no? Tum, hush, o hush, tum, hush, tum. O si fuera continuo, hush, hush. Si es continuo, ni te deja escuchar la sístole, ni te deja escuchar la diástole. O sea, no te deja escuchar ni el primer ruido, ni el segundo ruido del corazón. Si es diastólico, te tapa uno. Si es sistólico, te tapa el otro. Pero algo bien fácil. Cuando ausculten ustedes un corazoncito, tomen el pulso al paciente. La sístole va a coincidir con el pulso. Entonces, si ustedes escuchan el corazoncito, les va a tomar unos minutitos familiarizarse. Y escuchan que el whoosh coincide cuando tocaron el pulso, ese va a ser un soplo sistólico. Porque la sístole es la que te da tanto el latido cardíaco, que puedes luego percibir como frecuencia cardíaca en un electrocardiograma, o el pulso, si algo detectaste acá. Si el whoosh no coincidió con el pulso, entonces es un soplo
diastólico. Si es un soplo que abarca la sístole y la diástole, o sea, no escuchas el tum tum, sino es que ese es un soplo continuo. Bien sencillo, ¿no? ¿Por qué un soplo cardíaco puede generar tanto preocupación en un paciente joven? Incluso si es uno inocente. Inocente o funcional. Por desinformación. La mayor parte de las veces creemos que el soplo es una enfermedad. Y no, repito, el soplo ni siquiera es un síntoma, es un signo de algo que pues, puede estar a lo mejor estructuralmente afectado en ese corazoncito. Entonces, cuando va el paciente al que le dijeron, se te escuchó como un soplito X, Y, Z, y se entrevista con un especialista en salud cardiovascular, un cardiólogo, una cardióloga, sea de pediatras, sea de adultos, le explicamos nosotros que, a ver, tranquilo, no es necesariamente una enfermedad, hay de soplos a soplos, y como ya estamos en 2025, si detectamos cuál enfermedad te causó ese soplo, la mayoría, si no es que todas, se pueden corregir relativamente sencillo. Algunos hasta por cateterismo, sin la necesidad de una gran cirugía, otros a lo mejor los seguimos en el tiempo para ver cómo se va comportando, y pues simplemente por eso. Pero creo yo que es por eso la preocupación, porque ya escuchan de que, ay no, tenía un soplo y se murió, ay no, tenía un soplo y lo operaron, ay, tenía un soplo y lo operaron, pero a los 3 meses se murió. Entonces siempre está como que vinculado esto, no sé, este estado mórbido, ¿no? De que, ay, algo le va a pasar. Creo yo que es por eso, por mucha desinformación con respecto a los soplitos. Sí. Bueno, ¿qué importancia sigue teniendo la auscultación? Bueno, nos comentó que pues ya es un método que ya no se utiliza, pero en este caso de la auscultación con un estetoscopio, en la detección de soplos en plena era tecnológica. No es que no se utilice. Lo que hacemos ahorita ya los cardiólogos contemporáneos, énfasis en el contemporáneo, porque van a haber muchos cardiólogos de la muy vieja guardia que todo según ellos lo hacen con el estetoscopio. El estetoscopio en su tiempo fue algo buenísimo porque era de lo poco que teníamos nosotros para poder explorar el tórax. Ahora los cardiólogos contemporáneos invertimos en tecnologías portátiles como estos. Esto es un eco. Es un ultrasonido portátil que yo con una USB-C puedo conectar a mi tableta, a mi celular, a donde sea. Y yo puedo obtener imágenes en tiempo real, latido, sentado mi paciente, acostado, como sea, del corazón. Y como estos aparatos tienen softwares en donde podemos utilizar el espectro Doppler, que es básicamente el comportamiento de ciertos flujos en el corazoncito, codificados con colores o con ondas de pulsito y así, pues yo ya puedo más fácil ver un soplo. Y de todos modos, cuando auscultamos un soplo, el siguiente paso es hacer un eco para ver por qué está soplando, de dónde está soplando. Entonces, es relevante hasta cierto punto la auscultación, sí, porque no todos tienen acceso a un eco. Muchas veces el eco se lo andan comprando en la residencia o ya cuando salieron de la especialidad o cuando son médicos generales y hacen ecocardioscopia o ecografía pulmonar también se puede para explorar mejor a tu paciente. Pero sin embargo, a pesar de que va cada vez más en desuso en los centros donde tenemos ecoscopia, la exploración armada del tórax puede ser la primer maniobra diagnóstica que te puede a ti como médico o médica general o especialista o lo que sea, a encaminar al paciente a un diagnóstico cada vez más preciso. Entonces, si es un soplo muy aparatoso, lo vas a escuchar porque lo vas a escuchar. Y aunque no sepas si fue sistólico, diastólico, si lo escuchaste en alguna posición de alguna válvula en particular, tus guías te dicen, ¿le escuchaste un soplo? Hazle un eco. Entonces, aunque no lo hubieras hecho tú el eco en el consultorio, pero sí lo detectaste tú en el consultorio con un estetoscopio, el paciente termina en el caminito correcto para diagnosticarlo. Pero volvemos al mismo. No es lo mismo hablar con la profesionalización que tiene un especialista en cardiología o un especialista en salud cardiovascular. A lo mejor alguien que dice, bueno, ¿sabes qué? Yo no quiero ser cardio, quiero ser gine, pero sí me interesa tener un estetoscopio por cualquier cosa, ¿no? Desde para tomar una presión, ver si el paciente no tiene a lo mejor hay alguna tosecita que le está dando crépitos, o sea, sí sirve bastante, pero sepan que no es como tal el estándar actual de la exploración física. Ahora ya hablamos los especialistas de exploración física amplificada, por varias cosas, y esto lo pueden consultar ustedes en artículos serios publicados. La curva de aprendizaje de cómo auscultar, no solo soplos, varios ruidos cardíacos, es muy larga para que puedan tener un rendimiento de diagnóstico aproximadamente del 50, 60 o máximo 70%. Rendimiento diagnóstico es el porcentaje de probabilidad de que con tu auscultación o con ciertas maniobras clásicas de exploración puedas tú iniciarle tratamiento a tu paciente o
modificar el que ya tenía. A eso le decimos rendimiento diagnóstico. Muchas veces lo confunden con sensibilidad y especificidad. Está en primer semestre, no los quiero preocupar con eso. Pero cuando ustedes usan, e insisto, esto lo pueden consultar en internet en artículos serios, ecoscopia, comparando estudiantes de medicina con transcritos de cardio de muchos años de usar estetoscopio, el rendimiento diagnóstico es a veces hasta un 15% más en estudiantes que se les dio un curso de un fin de semana de cómo usar esta cosa para diagnosticar ciertas enfermedades con respecto al adscrito de muchos años de cardiología usando su estetoscopio. No significa que sean más buenos o que sean más malos, simplemente significa que las técnicas modernas de ecocardioscopia necesitan una curva de aprendizaje menor y te dan diagnósticos más precisos. Entonces, no es que ya no se use, claro que se usa el estetoscopio, pero en ciertos contextos ya más especializados, pues generalmente ya no utilizamos esto cuando tenemos ecocardioscopia o ecopulmonar en nuestros consultorios. Usted diría que, bueno, un médico general puede utilizar el estetoscopio, pero nada más para saber si es necesario mandarlo a un especialista o directamente tiene que ser al especialista. Sí, el estetoscopio te va a servir como un primer cribado, como un primer filtro. A ver, no le escuché nada malo, bueno, pues para qué lo mando con el cardio, ¿no? ¿Sabes qué? Le escuché algo medio raro, no estoy seguro que sea, pues mejor me apoyo del que sí sabe. Y en la cardiología, es más, en la medicina contemporánea, tiene más valor el médico o la médica que dice, ¿sabes qué? No sé, necesito ayuda, que el que dice, pues vamos viendo a ver qué pasa. Entonces, es lo mejor que pueden hacer ustedes, reconocer cuáles son sus límites, sean estudiantes, sean médicos generales, sean especialistas de A y necesitas al especialista de B, porque solamente si aprendemos a trabajar en equipo y a reganar esta, dile tu humildad, yo le digo empatía, hacia con tu paciente y hacia con tu propia profesión, ¿no? Entonces sí, definitivamente te sirve como un primer filtro para saber cuándo lo mandas o cuándo no lo mandas. La siguiente pregunta. Cuando un médico detecta un soplo, ¿cuál es el siguiente paso para confirmar si representa un riesgo? Cuando nosotros escuchamos un soplo, hay que hacer un ecocardiograma. El ecocardiograma lo pueden hacer con equipos portátiles como el que les enseñé o con equipos modulares que son más grandes, pero a final de cuentas te va a dejar ver una imagen en tiempo real de cómo ese corazón está latiendo. Y no nada más ves el corazón, o sea, ves el músculo del corazón, pero también vas a ver las válvulas, que son las que generalmente soplan. Más frecuente que un defecto congénito, las valvulitas cuando tienen alguna enfermedad, son las que generalmente producen estos fenómenos acústicos que llamamos soplos. Entonces tú te puedes asomar al corazón y mira, se ve muy calcificada la válvula aórtica. Entonces ya después vas a medirla, vas a ver cómo abre, cómo cierra. Y si no abre muy bien porque está muy, muy calcificada, esto se llama estenosis aórtica. Y la estenosis aórtica entonces tú la mides con diferentes técnicas en el eco que tenemos para clasificarla en leve, moderada o grave. Y dependiendo de cómo la mediste, con ese eco decides si a ese paciente le toca cirugía, si a ese paciente le puedes cambiar la válvula a lo mejor por medio de cateterismo. Se necesitan más estudios para decidir eso, pero definitivamente soplo que escuchas, eco que haces. ¿Qué síntomas deben encender una alarma en un paciente joven con un soplo cardíaco? Generalmente los soplos en personas jóvenes van a estar condicionados o por defectos congénitos como la comunicación interauricular, la comunicación interventricular o algún tipo de valvulopatía, que se haya, por ejemplo, formado mal la válvula aórtica. La válvula aórtica tradicionalmente tiene 3 valvas, es una aorta tricúspide, pero hay una enfermedad que es relativamente frecuente que puede hacer que tu paciente nazca nada más con 2 valvas. Entonces esa aorta que es bivalva le decimos aorta bicúspide, y esta, por motivos que todavía no nos queda muy claro, se puede calcificar muy rápido, degenerar muy rápido, y a la tierna edad de 20-30 años esa válvula aórtica está cerrada como si fuera la estenosis aórtica de una persona de 70-80 años. Entonces, cuando hablamos nosotros de soplitos en este tipo de pacientes, sea por válvulas que están fallando o por comunicaciones entre 2 cavidades del corazoncito, las aurículas o los ventrículos, el común denominador es que el paciente tiene fatiga temprana y o disnea, no es lo mismo. Fatiga temprana es que tu paciente trata de, subir escaleras como antes lo hacía y, espérate, ya voy en el primer piso y ya me cansé. Pero luego, ¿sabes qué? Es que no es que estoy cansado, siento que de veras me está faltando el aire, que no me está entrando. Estos suelen ser datos de insuficiencia cardíaca. La insuficiencia cardíaca tiene muchas causas, las valvulopatías son una de ellas, y suele ser la primera como señal que nos dice, oye, ¿sabes qué?
algo anda mal en el corazón o en la forma en la que el corazón redistribuye sangre a todos los demás órganos. La otra pueden ser arritmias. Una muy buena parte de los pacientes que tienen alteraciones congénitas o ya valvulitas afectadas pueden llegar a ser que el corazón a veces lata más rápido de lo habitual o a veces más lento de lo habitual. Cuando el ritmo natural del corazón no se mantiene, es cuando usamos muy ampliamente el término arritmias. Palpitaciones, a veces hasta se pueden desmayar cuando los corazoncitos laten muy despacito y el paciente quiere hacer una actividad de mucho ímpetu físico, a veces no le da el corazón para satisfacer esa demanda metabólica y puede venir un desmayo durante algún tipo de actividad. Entonces generalmente el síncope, la disnea y la fatiga temprana suelen ser como los datos de alarma que te dicen estás muy joven para esto, mejor que te revise un cardiólogo. Trae un soplote, eco, mira, trae una comunicación interventricular, perfecto, y ahí empezamos a tratar. ¿Puede un soplo ser asintomático y aún así representar un riesgo para la salud? Puede ser asintomático, sí, pero no necesariamente en ese momento riesgo. El riesgo va a ser si no haces nada por ese soplo, si no lo vigilas con el tiempo. Por ejemplo, les puedo garantizar que si yo ahorita agarro mi eco y te hago un eco a ti, o me lo hago yo, a los 4 nos vamos a encontrar con un soplito chiquitititito en nuestra válvula tricuspidia. Todos nacimos con una insuficiencia tricuspidia leve, muy chiquita, y es funcional. Pero es tan chiquita que si yo te pongo el estetoscopio, no te la voy a escuchar. Ese es el problema también del estetoscopio. Las insuficiencias valvulares que apenas van empezando, no las puedes detectar tan fácil y a veces ahí se te va el paciente años y años y años. Llega a los 20 y tantos y ¡ay! Traes un soplo. ¿Quién fue el burro que no te lo...? No, a ver, espérate. Estamos trabajando con aparatos que la mayoría son como estos. O si usas un estetoscopio más profesional como el mío, puedes literalmente subirle el volumen. ¿Sí están grabando con esta, verdad? Sí. Puedes subirle el volumen. Pero, independientemente de eso, ese es uno de los grandes déficits que tienen los estetoscopios. Dependen no tanto de la... Como dicen, no es la bomba, es el bombero. Si tú no tienes esta curva de aprendizaje, si no tienes un oído muy entrenado para detectar un soplo chiquitititito, el paciente se te puede ir. Con un eco lo vas a ver. ¿Y qué es lo que vemos? Vemos nosotros con el Doppler que cuando la válvula tricuspidia, estoy hablando de la insuficiencia tricuspidia con la que todos nacimos, cuando la válvula se cierra, tú le pones el eco y alcanzas a ver colorcitos. Con el Doppler la idea es que tú vas a ver colores rojos y colores azules. Cuando hay turbulencia, estos rojos y estos azules se mezclan ahí. Y vas a ver verdes, anaranjados, magentas, turquesitas, amarillitos, blancos a veces. Entonces, a paciente que yo me asomo a ver a su válvula tricuspidia, me voy a encontrar ese mosaiquito de varios colores, pero chiquitititito. ¿Le escuchas? Nada. Pero a lo que voy es justamente eso. Cuando son chiquitos, esos soplos no representan verdaderamente un riesgo, pero necesitas seguirlos en el tiempo. Con la excepción de la insuficiencia tricuspidia, que repito, todos nacimos con esa cosa, simplemente por la manera en la que el corazón se contrae. El ventrículo izquierdo se tuerce de abajo para arriba muy padre, pero el ventrículo derecho, que es en donde está la válvula tricuspidia, lo más que hace es esto. Es un movimiento chafa, horrible, muy ineficiente para contraerse, pero aguanta mucho volumen, por eso más o menos la libra a lo largo de la vida del ventrículo derecho. Pero por ese movimiento raro que hace el ventrículo derecho con respecto al izquierdo, la valvulita, uno de los velitos de la válvula tricuspidia se queda un poquito más abajo y regurgita un poquitito de sangre. Pero sí, cuando no hay síntomas, a veces no hay tanto problema, pero no se trata de dejarlo que tenga síntomas cuando tenga algún otro tipo de valvulopatía, alguna comunicación interventricular o algo por el estilo. ¿Cuáles son las principales causas de soplos en adultos jóvenes aparentemente sanos? Aparentemente sanos, enfermedades congénitas, lo que ya les platicaba. Comunicación interauricular, comunicación interventricular, válvula aórtica bivalva, que en lugar de 3 haya nacido nada más con 2 valvitas. En México, aunque digan que ya no existe, falso, todavía hay algo que se llama fiebre reumática. Dicen románticamente, la fiebre reumática lame las articulaciones y muerde el corazón. Básicamente es una enfermedad en donde por una bacteria empezamos a tener un ataque inmunológico a la bacteria, pero en el fuego cruzado se lleva las válvulas del corazón. Casi siempre la que se afecta es la válvula mitral, estamos hablando del lado izquierdo del corazón. Se inflama mucho, se engrosa mucho la válvula mitral a grado tal de que ya no puede abrir bien, se queda muy cerrada. Estenosis mitral. A veces también la aórtica.
Y como la fiebre reumática ocurre generalmente cuando estamos chiquitos, cuando estamos a lo mejor por ahí de los 6 a los 12 años, tarda tiempo esa inflamación para esclerosar, o sea, para endurecer esa válvula, y por eso la andamos diagnosticando a los 20, 30 años. Entonces, generalmente suelen ser las causas más frecuentes del soplo: CIA, CIB, válvula aórtica bivalva, y alguna afección por la fiebre reumática. Uh-huh. Muy bien. Y nuestras preguntas hacia usted es: ¿qué papel juegan las cardiopatías congénitas como la válvula aórtica bicúspide o el prolapso mitral en este grupo de edad? ¿En qué grupo de edad? De 20 a 25 años. Joven, ok. Jóvenes. Sí, pues, como comentábamos hace ratito, verdaderamente no es tan frecuente verlos en este grupo de edad, ya, sí, porque los diagnosticamos generalmente mucho más temprano. Pero cuando sí alcanzan los chaparritos a pues, pasar desapercibidos con este tipo de valvulopatías, el impacto en la clase funcional de los pacientes puede a veces ser bastante deleterio, en el sentido de que tú esperarías a lo mejor que un chavo o una morrilla ahí de, no sé, 16, 18 años pueda tener cierto desempeño deportivo, ¿no? O a lo mejor de que esté haciendo muchas cosas porque ya va a entrar a la universidad, bla, bla. ¿Y qué es lo que pasa con estas valvulopatías? Pues generalmente pues, les tumban esa calidad de vida porque se cansan muy rápido, se congestionan en el sentido de que pueden hacer un poquito de acúmulo de líquido en los pulmones, y esto luego les causa disnea. La congestión pulmonar luego puede progresar a algo que llamamos edema agudo-pulmonar, y a veces hasta los hospitalizamos. Por ejemplo, en el caso del prolapso de la válvula mitral, hay algunas variantes que hasta le dicen síndrome de Barlow. El prolapso de la mitral a lo largo de mucho tiempo puede generar fibrosis del tejido que está cercano a esa valvulita, y la fibrosis en el corazón puede después generar arritmias que a veces pueden ser muy peligrosas y muy preocupantes. Entonces le agrega una capa extra de complejidad y de malas noticias al desenlace de estos pacientitos. Entonces, por eso la importancia de lo que ya se está haciendo actualmente en México: detectar de forma temprana ¿cómo se dice? Pues en los hospitales, cuando nacen los bebés, en el departamento de neonatología, este tipo de alteraciones, para darles solución antes de que verdaderamente empiece a quitarles calidad de vida a los pacientes, en el sentido de que muchos de ellos incluso se pueden operar estando chiquititos, se les ponemos sus prótesis en esas válvulas, y el resto de la vida la pueden pasar relativamente bien siempre y cuando se sigan cuidando. Ok. ¿Existen algunos factores externos como el ejercicio intenso o la fiebre que puedan generar soplos temporales sin que haya enfermedad? Como tal, no. Más bien, tuviera que haber una enfermedad antes como para que con la fiebre y con el ejercicio intenso pudiera haber a lo mejor un soplito como tal. Pero si el paciente está previamente saludable y hace ejercicio, le da fiebre, no debería de haber como tal un soplo. Hay soplos que a veces pueden ocurrir por hipovolemia. Estaría muy difícil que alguien con fiebre sude muchísimo a grado de tener hipovolemia y que le puedas escuchar un soplito por ahí. Sería muy difícil, nunca lo hemos visto, pero porque ya prevenimos que los pacientes lleguen a grados así muy importantes de deshidratación, y más cuando es, por ejemplo, por fiebre. Okay. Si un soplo resulta inocente, ¿qué seguimiento o cuidados recomienda usted? Nada más les hacemos generalmente ecocardiogramas a lo largo, dependiendo del paciente, pero generalmente los hacen de 6 a 12 meses cada eco, para ver simplemente qué es lo que causó el soplito inocente, y si fue, por ejemplo, un defecto congénito, ver que se vaya resolviendo a lo largo del tiempo en el que le vas haciendo tú los ecos. Entonces, más que tratamiento, es un seguimiento. Okay. Ya yéndonos como a un lado de tratamientos y abordaje clínico, si un soplo resulta pues con ser inocente, ¿qué tratamientos como existen para una alteración valvular significativa? Uh-huh. Si fuera por una alteración valvular significativa, entonces ya no fue un soplo inocente. Aunque insisto, ya no usamos ese tipo de términos porque hasta a veces el mismo paciente se puede desinformar, ¿no? Pero si ya fuera un soplito que está generado por un defecto congénito, como una comunicación interauricular ventricular muy importante, hay que cerrar esos defectos. Algunos por cirugía, otros por cateterismo. Y si fuera por válvulas, misma idea, ¿no? Tienes que corregirlos tan pronto como veas o que son severos, ya los mediste con tu eco y viste que son defectos valvulares severos, o que son moderados
pero que le están generando mucha sintomatología o mucha deficiencia funcional a tu paciente en su día a día. Entonces reemplazas la válvula por medio de cirugía, la puedes a veces medio abrir si es que está cerrada por cateterismo, dependiendo del caso, pero la idea es justamente eso, resolver el problema antes de que verdaderamente ya le quite calidad de vida al paciente o que lo ponga en riesgo de algo peor, como la muerte súbita cardíaca inducida por disfunciones valvulares muy importantes. ¿Y cuándo es necesario como pasar de un manejo de medicamentos a una cirugía o a un cateterismo? El medicamento no va a hacer absolutamente nada por la válvula. No hay medicamento que te regenere la válvula, aunque hayan muchísimos charlatanes que te inyectan sueros de vitaminas y no sé qué. No hay medicamento que regenere ni la estructura ni la función de una valvulita. Cuando dejamos medicamentos es porque el paciente ya está manifestando insuficiencia cardíaca. Y esos medicamentos generalmente ayudan a que el corazoncito no se deforme por la disfunción valvular que tiene. Le dejamos medicamentos que ayuden, por ejemplo, a evacuar más líquido del que el paciente no puede manejar, diuréticos, por ejemplo, que evitan que ese líquido extra que se está, más bien que no se está evacuando por la disfunción valvular, pues ya no se acumula en el pulmón. Pero como tal, el medicamento no resuelve para nada el problema de la válvula. Entonces, lo que hacemos es, mientras estabilizamos los problemas que tenga clínicamente el paciente, como la dificultad para respirar, alguna arritmia, qué sé yo, tratamos de llevar de forma segura pero rápida, cuando se necesite, a una cirugía, porque la cirugía generalmente lo que hace es reemplazar la válvula que no está funcionando bien por una prótesis, sea por cateterismo o sea por una cirugía convencional. Y ya cuando se eligió una prótesis para ese paciente, ahora vamos a cuidar la prótesis. Ya no va a tener el soplito, pero va a tener un cuerpo extraño que va a necesitar medicamentos como anticoagulantes, por ejemplo, de por vida. La mayoría de ellos puede ser de por vida cuando se colocan a esta edad, para que ahora la válvula esté funcionando perfectamente bien y luego ya no vaya a tener el paciente problemas por una válvula que no se cuidó, una prótesis, por ejemplo, pues que no se cuidó de forma adecuada. ¿Y cómo podría ser como algún consejo que le daría pues a estos adultos jóvenes del diagnóstico pues del soplo? O sea, cómo cuidarle su corazón o normalmente alarmarse de más, o sea, ¿en qué situaciones? Lo que tratamos de hacer es que los pacientes estén recibiendo recursos informativos a través de especialistas bien letrados en la materia. Porque nuevamente muchas veces pueden meterse a redes sociales y estos 3 ejercicios te recomiendo si tienes un soplo y no sé qué cosas. Entonces a veces mucho de lo que hacemos es reforzar el hecho de que tienen que consumir recursos educativos a través de fuentes validadas, o sea, fuentes que verdaderamente hayan estudiado. Dicho eso, hay que quitarnos también el miedo, porque esa misma desinformación puede hacer que el paciente entre en un duelo a veces innecesario o a veces prolongado de más. Es normal tener un duelo con este tipo de condiciones, pero se deprimen o se ponen muy ansiosos por cosas que a lo mejor no representaban verdaderamente un riesgo en su caso en particular. Por eso la importancia de ir con un médico o médica que esté pues, bien estudiada en esta cosa y que le pueda dar consejos. Y cuando hablo de que se vayan quitando el miedo, es que sepan que la mayoría de los procedimientos que les podemos ofrecer son muy seguros y muy efectivos cuando los hacemos en tiempo y en forma. Son procedimientos muy vigilados, son procedimientos, insisto, a veces de muy cortita estancia hospitalaria, son procedimientos que la mayoría de las veces les permite tener vidas prácticamente normales, pero que sí o sí va a necesitar de su parte. Así como el médico o la médica va a operar, dar medicamentos, bla, bla, el paciente va a requerir cuidados específicos, particularmente para que esa prótesis que le puedan poner o lo que sea, no vaya a disfuncionar. Entonces es eso, luchar contra la desinformación y que el seguimiento sea constante sin que intervenga el factor del miedo innecesario. Estar dispuestos a... Definitivamente. Ya como para finalizar, doctor, ¿qué mensaje le daría pues a la población de jóvenes sobre la importancia de los soplos y a base de esta desinformación que se va generando? Si les dijeron que tienen un soplito, no está de más pedir una segunda opinión con una o un médico especializado. Alguien que les pueda hacer un eco, alguien que si aún haciéndoles el eco recomienda algún tipo de estudio complementario para mejor tomar decisiones, hagan caso ahí. Solamente cuando ya vieron que el médico o la médica que les está atendiendo está efectivamente certificado en esto. Ya cuando entonces tenemos la verificación de que si hay un soplo y la causa de ese soplo,
seguir las recomendaciones de esta misma figura especializada va a ser lo mejor que pueden hacer. Se vale tener dudas, se vale pedir una tercera o cuarta opinión, no hay tema, pero consideren que una muy buena parte del éxito que se tiene cuando abordamos y tratamos enfermedades congénitas que generan soplitos va a depender de qué tan rápido actuamos. Porque si ese soplito es por alguna enfermedad que más adelante vaya a causar cambios estructurales y funcionales en el corazón, a veces las complicaciones ya no son reversibles, como la famosa y temida hipertensión pulmonar. Entonces tratamos de muchas de las intervenciones que hacemos, de los estudios que pedimos, de los consejos que damos, van encaminados precisamente a prevenir el peor de los desenlaces más allá del soplito. El soplo es nada más el gritito que te da el corazón de hazme caso, algo anda mal aquí, no es la enfermedad. Pero a partir del soplo podemos nosotros contribuir a que el paciente viva más y viva mejor. Ok, bueno, le agradecemos mucho por el tiempo que nos brindó a mí, a mi equipo, a todos nosotros, y también pues muchas gracias por toda esta gran información que nos dio. A la orden. Muchas gracias. ¿Fumas algo así? ¿O es mejor que alguien como... No, vamos viendo, no te quito la intención, porque la idea es que el corazón se puede ver así perfectamente. Saqué todo ese aire y dejé de respirar porque si metes mucho aire, los pulmones hiperinflados pues borran todo el corazón también. Válvula aórtica, ventrículo derecho, septo interventricular, ventrículo izquierdo, válvula mitral, aurícula izquierda. O, más fácil, el corazón. Si se los pongo así el corazón, pues sí me pueden decir qué calidad es cada cual, ¿no? ¿Esta qué sería? Aurícula derecha, aurícula izquierda, ventrículo derecho, ventrículo izquierdo, septo interventricular. Eso que vieron ahí es exactamente esta misma cosa, pero así de ladito. Entonces, si se los pongo así. Esto es esto. Esta valvulita que es mi mitral es esta de aquí. Esta bolita de aquí es mi aurícula izquierda, es esta cosa de acá. Esto negro de aquí, todo lo negro es sangre, es mi ventrículo izquierdo, y esto que en gris es mi septo que divide el ventrículo derecho del izquierdo, pues es esto de aquí. Entonces es que se ve así. Es como el tabique intraventricular. Exactamente. ¿No? De hecho, tú lo vas a hacer. Yo lo hago. Sí, para que vean que es bien fácil entre estudiantes hacerlo. Pero, ¿cómo funciona? Fíjate. Esta marquita va a ser como nuestro segundero del reloj y siempre tiene que estar apuntando hacia el hombro del lado derecho. Y como el corazón está literal atrás del esternón, nada que está a la izquierda, está atrás del esternón, pero la puntita apunta hacia la izquierda. Entonces te lo vas a poner del lado izquierdo de tu esternón, pero con este foquito apuntando a tu hombro. ¿Y tengo que respirar o algo así? Vamos viendo. Sí, a lo mejor se ve normal así. Ahí. Vamos a ver. Vamos a mover aquí un poquito. Voy a tocar acá. Mete mucho aire. Sácalo todo. Está bien. Sácalo todo. ¿Este es tu corazón? ¿Habías hecho eco alguna vez en tu vida? No. Así de fácil. Por eso ya mejor el estetoscopio. Como que lo vamos. Si angulas un poquito para arriba o para abajo, se va a ver un poquito mejor así como se los enseñé. Obviamente esto es mucho mejor con el paciente acostado así de ladito, pero ahí se alcanzan a ver las estructuras. Enseguida tu valvulita mitral. Esto. Aurícula izquierda, válvula mitral, ventrículo izquierdo, válvula aórtica y bien. Si le ponemos color.
se van a ver azules y se van a ver rojitos. Cuando hay soplos, se ven como mosaiquitos de color entre azul y rojo. ¿Vieron que hay unos lugarcitos donde se ven como mosaiquitos? Es porque ahí el flujo pasa un poquito más turbulento, pero no significa que sea un soplo. Y vean esto. ¿Me escuchan? Es como un estetoscopio, ¿no? Sístole, diástole, sístole, diástole, sístole, diástole. Ahí se aceleró porque ya le está faltando los... ¿Escucharon? Okay, eso es normal, eso siempre pasa. Baja el oxígeno, el corazón dice, ok, llegó poquito oxígeno, late más rápido, cabrón. Y empezó a... Pero por eso es mucho mejor enseñar medicina y practicar medicina literal con un corazón latiendo enfrente de ustedes. Wow. Muchas gracias.